Važiuojam į atostogas. Jo, važiuojam. Lauk ir važiuosim. Į Kroatiją. Pretend if we're enough, but it's never enough. Not as the silence fill the lonely air. Oh, how did we get here now, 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 babe? We see a storm is closing in. Pretend if we're scared. Don't say a word while we dance with the devil. You brought a fire to a world so cold. Pamenu, kada prie 30 laipsnių liptume į kalną. Net taip gal nebuvo. Visų pirma, dėl to tai nepamenu.